bayichithe beka phambili nakudaba ithethwa uJojo ufikile phansi kwayisiqikana wangena boxini uJojo wayisika la bola yabuyela kuJojo wabatha wayibeka emlatheni wa ndaba ithethwa Philip uJojo zuzo 50 ngoku ibhola idlale kakuhle esazulwini sebala abonakalisa udano ngoku abaqeqeshi bayo iStellenbosch FC bayaqonda ba ingathi iyavalwa ngoku isihloko nguye lunxakamayo ibhola ayidlaleleyo wabaleka washiya amadoda kwiStellenbosch wazongena eboxini wayisika ngecala beyipasa la bhola yabetheka endodeni yayirebound yabuyela kwakuye kwakhona iengile imvalele wayibetha kwipale kude uMasuluke uthe sombuluka bekuthiwa kugqityiwe mntanam sefikile udaba ithethwa Njonjo ibrace yakhe engaba linqaku lisisiqinisekiso sokuba